Iko kalloloede, mulai pippakengkangengngi benemu aju-aju. Aga seng aju-aju, Pak? Kayu-kayu ajaib. Ya, Pak, iye mega persoalan, Bapak Ibu sekalian. Pak, ria bolaku ke Sengkang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harramaz zina. Wassalatu wassalamu ala man zan nikah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang saya hormati, kita muliakan semuanya para pemangku adat. Yang saya hormati, kita muliakan semuanya para pemangku adat. Yang saya hormati pribadi guru kita, Imam Desa Rumpia. Yang saya hormati, saya banggakan penghulu Kecamatan Maja Uleng, dalam hal ini adinda saya Sudirman, Kiai Muda Sudirman Raja, tomatoa-tomatoakku maneng, susurekku maneng, ya, walaupun saya tidak sebutkan nama dan jabatatta, tetapi insya Allah itu tidak mengurangi rasa hormat saya kepada Bapak dan Ibu sekalian. Alhamdulillah wa syukurillah. Irenna iye esso mabarakka ede, padengkaki hadere. Irenna iye onrong mabarakka ede untuk pafolewi seddi gau malebbi. Iyanaritu engkae mancaji tuntutan, tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu akad nikah. Sehingga anre gurutta tellu passaleng narifakengka sempulolede, tellu passaleng narifakengka bali bolaede untuk pafolewi gau akad nikaede. Nah, karena iyaro yasengngede annikka, iyaro mancaji kewajiban, tapi pesta ede adalah merupakan sunnah. Niki agaro fale assabarenna fada narifakengka maneng bali bolata. Aga assabarenna narifakengka maneng sempulolede. Makkedai anre gurutta mi engka tellu passalenna. Pertama, iye essoede engkani pada hadere massisabbi-sabbiwi anatta rudua. Anakki Putri Rahayu sibawa Muhammad As'ad. Baja sangadiede. Iyaro anakki Muhammad As'ad nagandeng-gandengngi Putri Rahayu, de'na gaga nonroi fakkutana. Igaro burane gandeng-gandengngi Putri Rahayu. Nah, karena hari ini kita sudah menyaksikan langsung, furani natarima simna, surat isim mencangkul. Kalau fammotoro, surat isim mengemudi. Dan kita rekko botting paru mencangkul. Nah, ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Makkotoro anakki Putri Rahayu baja sangadie narekko igandeng-gandengngi akkilakkainna de'na nonroiki pakkutana, igaro burane gandengngi Putri Rahayu. Karena hari ini kita sudah hadir di tempat ini menyaksikan makkeda anatta resmini pasangan suami istri. Yang kedua, assabarenna naripakengka gau bangsana yede. Barakkuammengngi iyaro kalloloede sibawa anak daraede. Maccui toni jandaede. Barakkuammengngi essoe namma-amma ketto yelo. Barakkuammengngi narekko menre'i matu ri barugaede. Jadi, iyatu narekko to majjama bottingnge, Pak, Bu, terutama anakku, anak daraede, kalloloede, aja tajjama bawa bottingnge, Nak. Engka pappasenna to rioloede makkeda, narekko majjama ko bottingnge, anak, tangngai bottingnge de, nappa memmakeng elo munia kettoi maccueriwi. Jadi, iyatu majjama bawang. Engka mancaji pappakacinnainna ri sesena to depa engka nabotting. Aja tosi ero to puraina botting macinna si. Ada to kesempatan to depa napura botting. Yang ketiga, iyanaritu engka mancaji pappalisu sumange ri sesena tu puraide botting. Masya Allah, narekko to pole mita botting, pajaradi, sisala to tu narekko to pura mita botting. Lisu tu sumangetta makkeda, Masya Allah, pura matokka iya makkuaro riolo, sisalani modele ede. Narekko riolo pakkacapi mi yala, deki makkukkuede ya musik-musik ya. Saya kira ini Bapak Ibu sekalian, hikmahna naseng to riolota, naripakengka maneng sempuloloede, keluargaede untuk pafolewi akad nikah ede. Bapak dan Ibu sekalian, juga saya ingin sampaikan kepada anakki dua botting. Pertama, anakki Muhammad Asad, ya, sebuah nama yang sangat istimewa. Karena Muhammad Asad, ya, insya Allah, adalah salah satu pendirinya As'adiyah. Insya Allah, bulan November nanti akan diadakan muktamarnya As'adiyah yang ke-15, yang hampir 100 tahun As'adiyah. Akan memilih pemimpin barunya As'adiyah itu di bulan November. Hari ini As'ad, anakki As'ad, lereni tu status tanah. Narekko iwenni masih statusnya kalolo mofi. Eke makkukkuede engkana tu refota. Sehingga makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyatu idi to siallibinengengnge engka tanggung jawabta. Engka kewajibatta, buranede engka tanggung jawabna lao ri oroanena, lao ri benena, makkunraiede engka to tanggung jawabna lao ri lakkainna. Sehingga saya ingin menyampaikan singkat tellumi pasal werengngi anakki. Makkotoro isina tu botting lamaede. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, haqqul mar'ati ala zaujah. Appunna-punnanna makkunraiede ri lakkainna. Kewajibanna buranede lao ri benena, khamsatun, lima. Yang pertama, ayyut'imaha idza at'ama. Ini yang pertama, anakki As'ad, sengerona pertama, ayyut'imaha idza at'ama. Kewajibanna buranede pakengkangengngi anre benena. Makkeda ri gurutta Imam Ghazali, iyatu anrede tabbagiwi lao ri dua bahagian. Engka yaseng at-ta'amul maddiyah, engka to riyaseng at-ta'amu ghairul maddiyah. At-ta'amul maddiyah, anre laloi tigeronna beneta, nak. Saya kira ini napahanni. Makkeda iyaro macenningnge, iya macukkaede, iya mapejjede, itu adalah tanggung jawabnya seorang laki-laki lao ri makkunrainna. Naekia engka tu anak anre dialalo ki tigeronna beneta, ai, iyanaritu anre malunra na masagala simata nasappa makkunraiede. Makkoro, Bu, ya, aja masalah paham, Pak. Pamiksi masalah paham. Engkana pakkeloreng ri gurutta, makkeda anre de nalalo ki tigeronna beneta, iyanaritu padecengi pakkitanna beneta. Namato maga kessinna anre de esso-esso simata makessing anre, temmakessingi pakkitaede. Namoni maga kessinna anrede, temmakessingi parengkalingaede, de ulle lamba iyatu anrede. Makana makkeda anre gurutta, padecengi par anrena matanna benemu, padecengi anrena parengkalinganna benemu. Iyanaro riaseng ghairul maddiyah, naseng anre gurutta Imam Ghazali. Ini yang pertama. Yang kedua, kewajibanna buranede pakengkangengi waju benena. Toriolota, Bapak Ibu sekalian, makanya toriolota iko kaloloede anak aja sana mabbatang tau narekko de mulle mattemui dafurengnge kafetu. Aga bahasana anak mudata makkukuede? Makkeda jangankan tujuh kali Bapak melo yattemui dafurengnge, namotopa kadang meloki wessangeng dafurengnge pole atapangnge lokka lagenne. Pawingngarang lagenne, konro cemme-cemme ku riolo. Yako karti cemme riolo lagenne. Namoto meloki essangnge ro dafurengnge pole atapangnge lokka korado onro cinnana. Padahal engka makna tersirat iyaro yattemmui dafurengnge de kafetu. Saya makanya toriolota, iko kaloloe de engka fa appaju mupakengka nappa ko mabbene. Ju yang pertama mullepi pakengkangengi waju benemu. Ya, masiri matokki tu doronede, narekko 10 botting ya tutturo tinapake beneta lo bottingnge. Iya. Fayyare di sisala tu, Pak. Makkunrai tadampang ka makkunrai de. Sisala metto ero wajunna burane sibawa wajunna makkunrai de. Iyaro idi burane de mappamula massikola ka ku Atafangngede tahun 80-an, lettu esso ede mappakututtu maro wajunna passaudi biasanna. Tonu monri tuttu maero kancinna. Pades mappakututtu motoro. Neke makkunrai ede, lettu esso ede bisa kasiaga ni modele. Purana tariolo kancinna, nataribanresi. Causi taribanrengi, natarimonrisi. Causi tarimonrisi, sekali natari kancing. Justru makkeda model aga nasenna. Itu kondisi yang ada pada Bapak Ibu sekalian, makanya laki-laki berkewajiban pakengkangengi waju benena. Ju yang kedua, makkeda toriolota iko kalole mullepi pakengkangengi aju benemu. Aga fungsinna ajuede? Ripake mappadudu afi ri yawana dapurengnge. Temmakkulle manasu kajue, temmakkulle manasu nasu-nasuede ri dapurengnge narekko degaga aju pakengkangengi beneta. Ju yang ketiga mullepi pakangkangangngi kaju. Engkasi aju mupakangkangi benemu, degaga kajue de, degaga lise'na dapurangnge de, tu bawammi iyatu ajue de, degaga lise'na. Makanya kewajibanna burane de pakangkangangngi kaju benena. Ju yang keempat naseng tololoe de, iko kalloloe de, mullepi pakangkangangngi benemu aju-aju. Aga yaseng aju-aju, Pak? Kayu-kayu ajaib. Ya, Pak, iye mega persoalan, Bapak Ibu sekalian. Pak, ria bolaku ke Sengkang, macawe, iyaro tinola tauwe lokaki kantoro'na fa bare jandae de. Pengadilan agama waseng. Iya. Biasa engka anak kuro tena-tena makkadaka magi, keluargaku matofa koro bunga-bunga makkadaka magi mu magatti senna mana massaranna. Makkada we de mitu murasakan Pung Aji. Makkadaka agi rasakan. Makkada iyaro lakkaiku mega pangelli wajunna. Mega to pangelli kajunna. Ika seddi bawa degaga aju-ajunna. Jadi ini burane rekko degaga ajutta pada salama. Itu modalana. Makanya hadirin yang berbahagia, toriolota nappasangangngi mullepi pakangkawi eppa persoalan ju, inappaki mabata tau. Inilah kewajiban yang kedua. Yang ketiga saya singkat. Wala yukabbi anaki as'at. Baja sangadede anak muruntu'i nasu-nasunna benemu masala-sala. Muruntu'i nasu-nasunna benemu mafejje. Aja mua mulele carita ri saliweng pola makkeda we iyaro beneku narekko mannasui tilewa fejjena. Denne marigaga iwiri bahasa makkeda we anrikku putri. Tettaku nanri lola kallolo nappaku runtu anre-kanre we sumanga penya. Malunra ladde wanre. Nekia bici-bici makkeda pada pe-pada ka uwai fella. Anissani tu paham makkeda lewa e pejjena kajue de. Aja artinya kekuranganna lakkaitta anak aja mulele carita ri saliweng pola. Karena sirina beneta sirita to. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Iyaro e makkunraie de pakaiang fole ri oroane de. Oroane de juga pakaiang fole ri makkunraie de. Apa maknanya? Oroane de samporengngi sirina makkunrainna, makkotoro makkunraie de sampongeng to sirina lakkainna. Maka insya Allah, narekko makkoro allibinigenna to siallibinigengnge, maka engka koritu sipuppureng pakkaju sero. Saya kira ini kewajiban untuk laki-laki, minimal tellu nurampengaki. Yang terakhir, anakki Putri Rahayu. Yessena, leteni tu tanggung jawabta. Narekko iwenni sempa mofi maddengngi aki bapakta attata, Pak, lingeng mana ko baja. Lingeng mana sello. Naiki iyaro engka sinaja makkoki maddengngi anri, akki mani Deng As'ad ta. Deng As'ad, lingeng mana sello. Deng As'ad, lingeng mana ko baja. Deng As'ad, lingeng mana aju-aju. Dan seterusnya, artinya tanggung jawabna tu anak tomatoatta makkukkue lette'ni lao ri Deng As'ad ta. Sehingga kewajibanna awa makkunraie de lao ri makkunrainna, wa ata'at zaujaha, turusi laloi parentana lakkaimu anak, dalam tanda kutip, selama iyaro parentana lakkaitta de to nasisala sibawa ajaranna agamata. Maka insya Allah, narekko orowane pahangi kewajibanna, makkunraie de pahangi ke tanggung jawabnya, maka insya Allah akan mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Pada laoni mai Bapak Ibu sekalian atau pada melodon ri Puang Allah Ta'ala. E Puang, engkani mai pura pasilennerengngi Puang pakkasiwiatta. Barakka'na mi Puang riakkattai warekkeng temmaleri bokong ampe kale. Mamuare Puang nasiruju-rujuka maneng tau massompu loloede. Nabuka tampu hujja minasaede. Nataratte pabbanuaede nengkeng pulana fallo rumaede. Natuju laleng fallo lampennie tama ri agamana fure Puang Allah Ta'ala. Natuju laleng anak mulampekketta. Natabbukka maneng perkusenna anak welang pelangngede. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.